Onse Frintschoft em Läwen, dee kjenn wie met een Buak vejlikjen. Een Buak, eenje Sachen woaren eemol en eene Sied erwähnt, eenje en een Kapitel un eenje em gaunzen Buak. De groote Froag es, woo es daut met diene Frintschoften? Aulsoo, eenje Frind hab wie bloos fa eene Sied. Toom Biespel, wan eene extra Aktivität es, wow, daut jinkj scheen met däm. Oba dan es uk nich wieda. Eenje sent een Kapitel vom Läwen, toom Biespel enne School, ooda enne Universität, ooda en een Jeschaft, ooda wan maun bessere Städ wont. Dan wieren daut Frind, oba es daut Kapitel to Enj, dan es de Frintschoft uk derch. Un eenje, dee sent eenfach em gaunzen Läwen Frind. De groote Froag es, hast du Frind? Hast du von aul dee, aulsoo waut eene Sied sent ooda een Kapitel sent en däm gaunzen Läwen? Ooda sust du eens wua waut bewusst waut endren? Eenje haben uk soone Frind, waut däm rauf brinjen, waut en een Kapitel nenjebrocht haben, waut daut gaunze Buak vestieren deit wieda. Oba wieda gaunz bewusst goode Frind to sieekjen es eene Herausforderung, waut uk Tiet brukt. De Froag es, met waut fa Menschen best du toop? Äwa aul dise Froag von de Frintschoft es noch de Froag von de Frintschoft met Jesus Christus. Wua kjemt Jesus en dien Läwen han? Es dee von eene Sied? Es dee von een Kapitel? Ooda es Jesus dee vom gaunzen Läwen? Daut es eene Entscheidunk. Jesus es soo frintlich un wacht un mucht jieren enjelot sennen, een Deel vom gaunzen Läwen sennen. Oba eenje haben däm bloos een Dach, aus ekj Jesus oppneem, un dan wieda well ekj nuscht weeten. Jesus haft nuscht met mien Jeschaftsläwen to doonen. Jesus haft nuscht met mien Eheläwen to doonen. Jesus haft nuscht met miene Jefeelen to doonen. Däm kaun ekj brucken fa daut Kjoakjenläwen. Oba Jesus es een Sindachskapitel, oba fa aul de aundre Kapitel von Mondach un wieda wudd ekj däm nich jieren wellen seenen. Eenje haben daut gaunz kloa, Jesus es soo wichtich, dee met däm latsten Kapitel nenjebrocht. Wan daut Läwen biem Aufschluten es, dan wudd ekj jieren noch em latsten Kapitel Jesus nenbrinjen. Oba en dise Tiet, wan ekj jesunt sie, wan ekj Jelt hab, wan de Sachen rannen, kaun daut een Spieelvedarwa sennen, wiels dee vesteit nich väl von Jeschaft un dee vesteit nich väl von Jefeelen. Un deswäajen wudd ekj däm nich nenbrinjen. Sent eenje Menschen, waut de Gloowen es. Ooda uk nich. De Bibel sajcht ons en Matäus Kapitel 24, Varsch 13 soo: Oba wäa doa bat Enj bliewen deit, bie am, dee woat jerat woaren. Wäa bat däm Enj derchhoolen woat, dee woat jerat woaren. Nich dee woat aunfangen. Nich, wua Jesus bloos en een Kapitel es. Jesus mucht, daut wie derchhoolen. Un daut es eene Herausforderung, emma wada gaunz bewusst disen Kontakt met Jesus Christus opptonämen. Daut hee een Deel es von aule Sieden un aule Situationen. Wan es daut Jefeel, waut du nich wurscht met Jesus deelen nämen? Kaunst du met am toop lachen? Kaunst du met am toop hielen? Kaunst du met am toop äwa Jeschafte räden? Wan dän Deel, wua see, hia mucht ekj, daut Jesus nich doabie es. Oba Jesus von sikj ut mucht en aule Situationen doabie sennen. Hee mucht eenfach en jieda Kapitel doa sennen. Un daut es eene bewusste Sach, ekj wudd am enloden, daut hee von Aunfank bat Enj. Daut es nich bloos een Kjinjakapitel un een Ellakapitel, sonda uk en dee Tiet, wua daut scheen jeit, daut hee kaun eenfach een Deel vom Läwen sennen. Jesus Christus, dee lot die en, daut hee kaun de Begleita sennen, eenfach metfoat un die halpen deit. Best du bereit, daut hee en aule Kapitels en dien Läwen bennen es, en aule Sieden erwähnt woat un daut doa kjeene Sied es, nä, hia haft Jesus nuscht met to doonen. Hee mucht die, daut du eene Oase wieda erläwen kaunst, enne Wüste, wiels hee bäta weet aus du un ekj, un es emma goot am entoloden.